El día que se fue, y yo sentí que me rompía. No lo vi venir, o tal vez sí. Tal vez lo presentía desde hace tiempo, pero no quería aceptarlo. El día que se fue no hubo gritos, no hubo drama, ni siquiera una escena de película. Fue peor, fue silencio. Recuerdo con tanta claridad ese momento, como si el tiempo se hubiera detenido. Escuché la puerta cerrarse y sentí que algo dentro de mí también se cerraba. El eco de esa despedida sin palabras me perforó el pecho. Me quedé de pie, en medio de la sala, con las manos temblando y la mente en blanco. No sabía si llorar, correr tras él, gritar o simplemente caer al suelo. Y lo que más me dolió no fue que se fuera. Fue la forma. La frialdad. La indiferencia. Como si todos esos años compartidos no significaran nada. Como si yo no significara nada. Me sentí rota, pero no como se rompe algo que puedes pegar. Me sentí como si algo profundo dentro de mí se hubiera descompuesto. Como si me hubiese olvidado de cómo respirar. Me senté en el sillón donde solíamos ver películas. Miré el espacio vacío a mi lado. Y el silencio me gritó más fuerte que cualquier discusión. Me dolía el cuerpo, pero no por enfermedad, me dolía el alma. Me dolía el recuerdo, la costumbre, el futuro que ya no iba a pasar. Pensé, ¿qué hago ahora con todo este amor que no tiene a dónde ir? ¿Qué hago con mi vida si él ya no está en ella? Ahí, en esa primera noche, entendí que algo en mí también se había ido. Mi seguridad. Mi ilusión. Y me sentí tan sola, tan confundida. Como si hubiera olvidado quién era yo sin él. Y entonces, me hice una pregunta que cambiaría todo. ¿Por qué duele tanto? ¿Por qué siento que se llevó una parte de mí? ¿En qué momento le di tanto poder sobre mi paz? En ese instante no tenía respuestas. Solo tenía lágrimas, y un silencio que pesaba como una losa sobre el pecho. Pero también sabía algo más. Que por más rota que me sintiera, algo dentro de mí, aunque fuera muy pequeñito, seguía latiendo. Ese fue el primer minuto del duelo. El primer paso de muchos. El comienzo de algo que aún no entendía, pero que más adelante descubriría. Que no me estaba rompiendo, me estaba transformando. ¿Por qué duele tanto? Con el paso de los días, empecé a preguntarme por qué dolía tanto. Sí, había amor. Sí, había recuerdos. Pero era más que eso. Era como si me hubieran arrancado de golpe una identidad que yo misma había construido, al lado de alguien más. Y entonces lo vi, no solo estaba llorando por él. Estaba llorando por mí. Por la versión de mí que se perdió en la relación. Por todas las veces que me hice pequeña para no incomodar, para que no se enojara, para que no se fuese a sentir atacado. Por cada no pasa nada que dije cuando en realidad todo dentro de mí estaba gritando. Me dolía porque había depositado en él cosas que solo me correspondían a mí. Mi felicidad, mi seguridad, mi valor. Y claro que duele cuando te quitan algo que no debiste haber entregado por completo. Me di cuenta de que el dolor no era solo por la pérdida del otro, sino por la forma en que me perdí a mí misma mientras amaba. Y no lo hice con mala intención. Lo hice desde el miedo, desde la herida. Desde esa creencia infantil de que, si era lo suficientemente buena, no me iban a dejar. Desde ese deseo profundo de ser elegida, aunque para eso tuviera que olvidarme de mí. Ahí entendí algo clave del duelo. No se trata solo de extrañar a la persona. Se trata de sanar lo que esa relación despertó en ti. La ausencia del otro me enfrentó con mi propio vacío, con esas partes de mí que nunca aprendí a mirar sin juicio. Con mis inseguridades, con mis miedos, con mis heridas de abandono que venían desde mucho antes de él. El duelo se convirtió en un espejo. Y aunque al principio dolía mirar, poco a poco fui entendiendo que solo enfrentando lo que estaba dentro de mí, podría empezar a reconstruirme. ¿Por qué nadie te enseña esto?
que a veces, la persona que más te rompe, también te muestra donde aún no has sanado. La tentación de negarlo todo. Hubo una etapa del duelo donde, sinceramente, quise hacer como si nada hubiera pasado. Me despertaba cada mañana con una esperanza envenenada. Tal vez me va a escribir. Tal vez se va a dar cuenta de que me necesita. Tal vez esto fue solo una pausa. Pero en el fondo lo sabía. Sabía que lo que me sostenía no era amor. Era miedo. Miedo al vacío. Miedo a lo desconocido. Miedo a tener que reconstruirme desde los escombros. Y ese miedo, por momentos, me llevó a mentirme a mí misma. A negar lo evidente. A justificar lo que no se justifica. A maquillar el dolor con frases como, estoy bien, solo fue una etapa, o yo tampoco quería tanto. Pero era mentira, y en esa mentira me fui hundiendo. Porque cada vez que negaba el dolor no desaparecía. Se quedaba, callado, profundo, acumulado. Empecé a culparme, seguro fui yo. Debí haber hecho más. Tal vez no soy suficiente. Pero entendí que culparme era otra forma de quedarme atrapada. De no aceptar lo que pasó. De mantenerme girando en un ciclo donde lo único constante era el sufrimiento. Y entonces recordé de dónde venía esa necesidad de aguantar, de resistir, de esperar que alguien cambie. Venía de mucho antes. De una infancia donde muchas veces sentí que tenía que ganarme el amor, donde aprendí que si era buena, si me esforzaba, si me quedaba, entonces no me iban a dejar. Esa herida de abandono se disfrazó de esperanza. Esa herida de rechazo me hizo dudar de mi valor. Y ahí llegó una de las frases más duras, pero más reales que escuché en mi proceso: querer que regrese solo para que deje de doler no es amor, es miedo. Y me dolió admitirlo. Pero también me liberó. Porque entendí que el verdadero amor propio empieza cuando dejas de suplicar migajas solo para no sentir el vacío. Cuando eliges tu paz, aunque duela. Cuando decides no mentirte más, aunque eso implique ver lo que por tanto tiempo evitaste. Negarlo todo era una forma de no enfrentarme. Pero ya no quería seguir viviendo a medias. Validar el dolor, la clave para sanar. Un día me di cuenta de que no iba a sanar negando lo que sentía. No iba a sanar apurándome. No iba a sanar comparando mi proceso con el de los demás. Iba a sanar el día que dejara de juzgarme por sentir. Ese fue el momento en el que respiré hondo y me dije, está bien no estar bien. Llorar no me hacía débil. Me hacía humana. Cada lágrima era una palabra no dicha, un duelo que mi cuerpo necesitaba soltar. Y sin darme cuenta, al llorar, estaba limpiando todo lo que me había tragado por tanto tiempo. Porque cuántas veces escuché, no llores. Tienes que ser fuerte. Ya supéralo. Pero no. Ser fuerte no es esconder el dolor. Ser fuerte es mirarlo de frente, con el corazón temblando, y aún así elegir sanar. Y sanar no es levantarte enseguida. Es permitirte estar en el suelo el tiempo que necesites. Es decirte, sí, estoy rota, pero aquí sigo. Hubo días en que no podía con nada. En que solo quería desaparecer. Y aprendí a abrazar también a esa versión de mí. La rota. La vulnerable. La que ya no podía sostener la sonrisa. Porque solo cuando me di permiso de estar así, rota, pude empezar a reconstruirme. Quiero invitarte a hacer algo conmigo ahora. Si estás escuchando esto y también sientes que estás cargando un dolor muy hondo, cierra los ojos por un momento. Imagina que vuelves a ese día. Ese día en que te sentiste más sola, más triste, más partida. El momento exacto donde sentiste que algo dentro de ti se rompía. Ahora, mírate desde afuera. No para juzgarte, sino para abrazarte. Ve a esa versión tuya que está en el suelo. Acércate con ternura.
sin prisa, sin exigencias. Y abrázala. Fuerte. Con todo el amor que mereces. Y dile, aquí estoy, no voy a abandonarte. Voy a ayudarte a levantarte, pero a tu tiempo. No estás sola. Respira. Siente ese abrazo. Eres tú, volviendo a ti. Cuando abrí los ojos después de hacer este ejercicio por primera vez, supe que algo había cambiado. No porque todo se hubiera resuelto, sino porque dejé de pelearme con mi dolor. Y ahí empezó todo. Volver a ti después del quiebre. Después del dolor, viene el silencio. Ese momento en el que ya no lloras tanto, pero todavía no sonríes. Cuando nadie te pregunta cómo estás, porque creen que ya pasó, pero tú sabes que por dentro aún estás reconstruyéndote pedacito a pedacito. Fue en ese silencio cuando empecé a notar cosas que antes no veía. El día que me levanté sin revisar su foto. El día que preparé algo de comer solo para mí. El momento en el que respiré profundo y sentí paz por apenas unos segundos. Fueron señales. Pequeñas, pero mías. Como si mi alma estuviera diciendo, estamos volviendo. Y así empezó mi regreso. No fue con grandes decisiones, ni con un discurso de amor propio. Fue con acciones diminutas, casi invisibles para los demás, pero gigantes para mí. Una caminata sin destino. Una canción que no hablaba de él. Un espacio ordenado solo para mí. Porque tuve que aprender a vivir sin su voz en mis días, sin su rutina cruzándose con la mía, sin su nombre en mis planes. Y eso dolía. Pero también me liberaba. Porque en esa ausencia, empecé a escucharme de nuevo. Volver a mí fue reconocer que ya no soy quien era cuando estaba con él. Que esa mujer que amaba con todo, también se había abandonado por completo. Y ahora, sin esa relación, tenía la oportunidad de elegir, ¿quién quiero ser, para mí? Ya no quería seguir buscando mitades que me completaran. Quería ser una mujer entera, aunque aún estuviera rota en algunas partes. No estoy completa aún. Pero ya no estoy perdida. Y eso es suficiente. Suficiente para empezar de nuevo. Suficiente para levantarme sin odio. Suficiente para mirar al pasado sin culpas, solo con aprendizajes. Volver a mí ha sido lo más difícil que he hecho. Pero también lo más necesario. Porque solo al volver a mí, entendí que nunca me había ido por completo. Solo me había olvidado. Y ahora, me estoy recordando. No te rompiste, te transformaste. Hoy miro hacia atrás. Y veo a esa mujer en el suelo, con el corazón hecho pedazos. No sabía si lo iba a lograr. No sabía si algún día iba a poder hablar de esto sin romperse otra vez. Y sin embargo, aquí estoy. Respirando. Más fuerte. Más consciente. Más mía. Porque no me rompí. Me transformé. La herida no me hizo más débil. Me hizo más verdadera. Y si pudiera hablarle hoy a esa versión rota de mí misma, le diría, gracias por resistir, incluso cuando no sabías cómo. Gracias por no rendirte cuando todo parecía perdido. Gracias por llorar, porque en cada lágrima abriste el camino para sanar. No fue en vano. Cada noche sin consuelo. Cada mañana fingiendo que estabas bien. Cada conversación donde tu voz temblaba. Todo eso te trajo hasta aquí. Y aunque no lo veías, todo eso fue fuerza. Porque el amor propio no nace de lo perfecto. Nace del caos, del duelo, del dolor que nos obliga a mirar hacia adentro y decir, ya no me voy a abandonar. Hoy, desde este lugar más en paz, me repito a mí misma, no se trata de olvidar, se trata de amarme tanto que me vuelvo a elegir. Y sí, sigo sanando. No tengo todas las respuestas. Pero tengo algo más valioso,
la decisión de no soltarme nunca más. Este no es el final. Es apenas el renacer. Si tú estás ahí, en medio del dolor, sintiéndote rota, quiero que sepas que también puedes volver a ti. A tu centro. A tu verdad. A tu esencia. No estás sola. Y no estás rota. Estás reconstruyéndote con más amor que antes. Y eso es poder. Gracias por estar aquí. Gracias por darte este espacio. Y gracias por comenzar, poco a poco, a elegirte de nuevo. Nos vemos en el próximo episodio. Y recuerda, cuando vuelves a ti, todo vuelve a empezar.